jan shara shagu kaw e chyam bra taw nga ai, grau nna anhte myu Wunpawng sha ni, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe e, anhte jawm hkam la lu na matu, ahkaw ahkang lu re ngu na, anhte myit la lu hku re. Dai majaw gaw, ndai shaning hta e, kabu gara lu ai lam nga ai hte maren, myit n pyaw hpa lam mung law law mu mada ai. Ngai gaw, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung, Tokyo Kachin Baptist Church kaw e, hpung up magam gun taw nga ai re. Maigan ga kaw na e ndai anhte kanu mungdan de e yu dat ai shaloi, na dat ai shaloi, amyu myu rai nna e, shaning ningnan galai wa hte nan i, nang shoi nang sha nga lam ni, Kachin law, Jinghpaw law nga i, amyu myu rai nna, ndai myu baw sang lapran kaw ma yak hkak lam byin taw nga ai, dai hpe mu shaloi myit gaw n pyaw ai. Dai majaw, ahkyak dik htum gaw myit hkrum nna kahkying gumdin ai hte, Hkristu hta e anhte lanang hkap ai kaw du hkra, gaw gap sa wa ai gaw kaja dik htum rai na re, ngu na ndai ga baw hpe la nna, ginlen mayu hku re. Masha law law gaw idea law law pru na re, rai timung, mungkan ga na idea gaw yawng hte hkum tsup ai n re. Karai Kasang kaw na idea chyu sha, htani htana gring ai re. Sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan nna, hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan ai gaw Karai Kasang chyu sha re. Dai majaw shi madu ai, shi hpan da ai, shi chyu sha jaw ya lu re majaw, dai ni anhte myu Wunpawng sha ni a pandung gaw awm dawm rai nga ai. Anhte myu Wunpawng sha ni awm dawm lam de anhte sa ra ai. Masha hpe hpyi yang lu na n re, shanhte n madu ai, lawu ga de na ni hpe hpyi tim lu na n re, jaw mayu na mung n re, rai timung, Karai Kasang gaw shi madu ai, shi hpan da, shi jaw ya lu ai. Dai majaw gaw, myit hkrum kahkying gumdin ai hte rai nna e, awng padang dip la lu na matu, ahkyak dik rai nga ai, ngu na mu mada hku re. Rai yang, ya ndai mungga gaw anhte myu sha ni mungga hku rai nna tsun yang chyu sha chye na ai, hpa majaw rai ta, kamsham ai hpung masha ni hkrai, malawng maga tsa lam shadang gadoi hpring hkra rai sai re majaw, mungga hku n tsun dan yang, kadai mung hkap la na matu yak ai. Dai majaw mungga lakap nna yu ga, mungga gaw Israela amyu masha ni a labau kaw na hpang ai sha re. Dai majaw Karai Kasang gaw, shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, lamu ga de hpawn hpan sai re. Dai gaw anhte myu Wunpawng sha ni hpe ma shalawm la sai. Dai hte maren Israela masha ni hpe hpan ai, hpan ngut ai hte mung Karai Kasang gaw shi ra ai hku asak hkrung na matu galaw re. Rai jang gaw, Karai Kasang a ga n tat ai majaw, shinggyim masha hkrat sum mat ai, rai timung, Karai Kasang gaw mauhpa tsawra shawng hte hkye hkrang la ai magam bungli hpe, Yesu Hkristu kasha shingtai hpe dat nna, hkye hkrang la magam bungli galaw ngut sai. Rai nna, Karai Kasang gaw hkye la mung magam bungli galaw ai lam, galaw na nga nna ga sadi jaw dat ai gaw shawng nnan Abraham kaw re. Abraham ngu gaw shawng nnan Abram, Abram ngu ai kaw na she re. Abram nga gaw chyeju rai n rawng shi ai. Dai majaw gaw Abraham ngu ai mying hte amyu sha yawng hte a i makam kawa hku rai nna mying gumhkawng wa ai. Dai majaw chyeju lu ai amying kaw anhte Sara ai ngu nna mu mada ai. Dai majaw ndai kaw e Sara ngu mung shawng nnan gaw Sarai ngu kaw na hpang ai sha re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 17 kaji 5 kaw mung dai hku rawng ai. Ningpawt Ninghpang laika 17 kaji 15 kaw Sara mying i galai lam tsun ai. Dai majaw gaw, chyeju rawng ai mying hpe Karai Kasang galai ya jang, anhte hkrak sha dai hku na sa wa ra ai ngu hpe mu lu ai. Dai rai nna, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 32 kaji 27 kaw na 29 kaw yu yang, Abraham a kasha gaw Isak re, Isak kasha gaw Yaku re. Rai jang, Karai Kasang gaw ndai Yaku hpe Karai Kasang shi lata la nna, chyeju jaw ai. Rai timung, shi mying mahtang n tsawm taw ai. Yaku ngu ai gaw, masu ka ngu re. Dai rai majaw, lani mi na nhtoi hta e, Karai Kasang gaw ndai Yaku a kasha 12 rai taw nga ai lasha ni i wa ngan ndai ni yawng hte hte rai nna, ngwi pyaw ai, Karai Kasang jaw ai, nga chyu hte laga jahku lu ai Hkanan mungdan wa gaw gap na matu Karai Kasang sharawng awng ai. Shaloi e, Wunpawng Hkanan hkrun lam kaw hkawm sa ma sa masai. Hkrun lam kaw hkawm sa shaloi Karai Kasang gara hku di sa ta nga yang, chyeju rawng ai amying rai ra ai. Mungdan gaw gap ai shaloi gaw, masu ka mungdan nga gaw manu na re, dai hpe Karai Kasang chye ai. Dai majaw gaw, shi a kahpu kanau ni yawng hte Reuben kaw na Benjamin du hkra i, marai 12 rai gaw, myit hkrum kahkying gumdin na hpe ra ai. Dai majaw, dai myit hkrum lu na matu mungdan gaw gap na re shaloi gaw, grai ya mungdan amying jaw ra sai, shaloi grau jaw na ta? Reuben mungdan ngu na shamying ga nga jang, kaga ni yak e, kahpu kanau ni bai n hkraw rai na n rai. Htaw Benjamin du hkra ngu na ngai hpra shamying ga nga jang, yawng hkraw na n rai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw dai hpe chye majaw gaw, lamu kasa hpe dat nna Yaku hte hkrum shangun ai, gamu hkat shangun ai. Dai shaloi lamu kasa gaw mying galai kau ya, grau kadai nga shai. Na mying hpa baw ta? Yaku re. E, dai ni kaw na Yaku ngu na tsun lu sa na re, na mying gaw Israela rai sai yaw, nga na tsun ai. De a marang hta dai gaw chyeju rawng ai mying, masha hpe mung dang sai, Karai Kasang hpe dang sai ngu na i chyeju rawng ai mying hte rai na, dai kaw myit hkrum kahkying gumdin hte Israela masha ni gaw Karai Kasang jaw ai Hkanan mungdan hpe i, ndai Israel mungdan ngu hpe wa padang dip la nna Israel mungdan ngu gaw gap lu ma ai. Dai gaw myu mi, dai rai nna, dai ni anhte myu Wunpawng sha ni hpe yu dat ai shaloi, Chyi woi chyi wa ni prat kaw e chyu rum ai myu Wunpawng sha ni ngu ga ai. Yawng hte gaw kanu kawa ngai mi kaw na sha, pra hkrat yu wa rai ngu na grai pyaw ai. Dai majaw gaw, ndai kaw e pra hkrat yu wa rai timung, kahpu kanau ni yawng hte ma Israela a kasha i, Yaku kasha ni yawng hte mung myit n hkrum ai hte maren, anhte kata kaw mung myit n hkrum ai lam gaw nga chye. Hpa majaw nga yang, Israela, Yaku a kasha ni myit hkrum ai rai yang, Yawsep hpe hpa majaw hkahtung de kahpai jahkrat na n re i? Dan na hpa majaw dut sha kau na? Dan na i, dai zawn e, mayam dut sha zawn dut sha, ndai gaw myit n hkrum ai maga kumla galaw re. Rai timung, jahtum ai Karai Kasang gaw myit hkrum kahkying gumdin shangun ai gaw, mungdan gaw gap hta i myit hkrum ra ngu nga. Dai hte maren, anhte myu Wunpawng sha ni ya Wunpawng hkrunlam hkawm taw nga sai, Hkanan hkrunlam hkawm taw nga ten daw hta, anhte myit dum na matu gaw, myit hkrum kahkying gumdin ai shani, dai ni myit hkrum ai lam lu la sa na re. Ndai myit hkrum ai hte gaw, anhte awm dawm, anhte a myit mada gaw ya jang lu sai, ndai hpe anhte myit dum ga, n-gun jaw mayu hku re. Rai yang, anhte lapran kaw bai naw yu ga nga, Hkanan mungdan de gat shang sa wa na shaloi e, Israela masha ni ndai Moba pa Gilead mung kaw naw du re shaloi, hpa baw byin wu lu sa ta nga shaloi, dai kaw bai yu saga. Dai ni yu na matu gaw, ndai kaw tsit lali ai udat shara ni mu sai nga jang, e, madu e, anhte gaw ndai kaw e lamu ga jaw nit, ngu, hpa majaw nga, anhte kaw dusat yam nga grai law ai, nga nna htura hkran n rap sa na re, nga na hpyi ma ai, rai timung, Karai Kasang gaw dai hpe n ra ai. Dai majaw gaw, grau grau, moi, kadai hpyi ta nga shaloi, Rubin hte Gad lakung ni hpyi ma ai. Rai timung, Mawshe hte ndai Yawshu yan gaw, ndai lai wa sai ten hta, Kades Barnea shara kaw nan e Karai Kasang hpe kalang mi shut masai, ya bai hkum shut malu lu, hpa majaw rai ta nga yang, dai lani mi na nhtoi hta, ndai gaw nanhte a chyi woi chyi wa ni i, hpa majaw rai ta nga yang, shut ai zawn shut mu nu, dai majaw nanhte a kashu kasha ni, num ma ni, dusat ni hpe nang tawn ta, rai timung, nanhte nan gaw mana n-gun byin ja ai ni gaw, tinang a ri nhtu hpai nna e, Yawdan hka rap nna, padang dip la mu, shaloi nanhte na hpunau ni yawng gugu ra ra lamu ga lu la sai nga jang, nanhte mung yawng hte i bai nhtang wa nna, ndai bai wa madu sha mu. Shaloi gaw Karai Kasang nanhte hpe jaw ai lamu ga rai sai ngu na sawn ya na re ngu ga re. Dai hte maren Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw, dai ni anhte gaw hkum tsup ai lam, dai hkrak sha lu la na re. Dai majaw myu mat mat na ngu na tsang ai lam law law nga ai rai yang, mying mat mat na ngu n tsang ra hpe tsun ai. Abraham mung, Abram kaw na hpang ai, rai timung, Abram she mying kaba, Abraham she mying kaba masai. Sara nga mung, Sarai kaw na re, rai timung, Sarai mung nan nan sha e naw nga ai. Dai majaw, chyeju rawng kaw sa wa ga, Yaku ngu na malai mung i, Israela ngu she mying kaba mat ai. Chyeju rawng gaw Israela re, dai majaw, dai kaw anhte myit hkrum kahkying gumdin ga. Dai hte maren, ndai ga shaka ningnan kaw yu shaloi gaw, Yawhan daw kaba 1 kaji 42 kaw, Simun ngu ai wa gaw Petru tai mat wa ai. Dai majaw Simun a mying n kabai kau ai. Hpa majaw rai ta? Madu Yesu Hkristu hpe Simun i, Madu Yesu Hkristu shi nan Simun hpe she Petru ngu shamying ai, gara hku shamying ta nga, Yesu gaw shi a sape ni marai 12 lata la shaloi, ndai ni san poi san ai, 3 ning ting shi hte rawng nga hkawm sai re majaw gaw, ya gara hku di ta, nanhte masha ni ngai hpe gara hku mu ma ta, nga shaloi gaw, myihtoi Elia rai nga ai, hkalup sara Yawhan rai nga ai, shing n rai jang, marai, myihtoi langai ngai re nga na htai ma shaloi, shi myit n dik ai, credit n jaw, dai majaw gaw, hpang e gaw Yesu gaw shi sape ni hpe, masha ni dai hku mu yang, nanhte gaw taw, nanhte gara hku mu ma rai nga ni, shi sape ni hpe san ai shaloi gaw, dai kaw na Petru gaw kalang ta rawt nna, Madu e, nang gaw sumsing lamu na yu hkrat wa ai hkye la Madu, Yesu Hkristu rai nga ai, ngu na htai dat ai shani kaw na, ara di rai sa. Ndai gaw, shinggyim masha kaw na sa n re, sumsing lamu na nye Wa gaw nang hpe hpaw madun dan majaw ndai chye re nga. Dai majaw na mying gaw Simun n rai sai, Petru rai sai yaw, lunghkrung re nga. Hpa majaw nga, Yesu Hkristu shi nan lunghkrung re majaw, shi hpe teng sha yin la hkap la kamsham majaw, Petru lunghkrung, Sefa nga e, Kehpa nga Jinghpaw hku nai re ngu na, amying shingteng jaw ai. Simun nga mying naw nga ai, rai timung, mying n gumhkawng ai, chyeju n rawng ai. Petru gaw mying gumhkawng sai, chyeju rawng ai. Dai ni anhte myu Wunpawng sha ni, masha law law tsun na re, ngai na ga ai, hpa shi matsang maw, mying gara hku mi shamying mying i, ya shanglawt mungdan lu jang ya anhte gaw mying galai la ga, nga. Hpa majaw rai ta, lap ma dai hku gaw, ndai gaw nhtang hku myit ai lam re, n jaw ai. Hpa majaw nga yang, myit hkrum lam shawng lu ai hpang she, gara hku rai na ta nga shaloi, mungdan awm tawng mai lu na re. Myit n hkrum yang gara hku mung n mai lu ai. Dai majaw gaw, mi Yawdan hka htawra rai n rap shi shaloi i, shanhte Gad lakung hte Rubin lakung ni myit ai rai timung, dai myit ai hte maren amyu sha ni kaw mung dai zawn re nga ai amyu lakung ni rai timung, yawng hte gaw myit ai gaw shut ai n re rai timung, Karai Kasang a ga woi awn ai ningbaw ningla ni, Karai Kasang a ningbaw, lata la ai ningbaw ningla ni ga madat, Mawshe ga madat jang, shanhte yawng atsawm sha rai nna, Hkanan mungdan padang dip la lu hkra shakut ma ai hte maren, awng padang dip lu na gaw, dai ni anhte nambat langai gaw myit hkrum kahkying gumdin ra lam re. Awng padang jaw na gaw Karai Kasang re. Mungga kaw nanhte marai hkawng masum, myit hkrum mang rum nna, nye myit ningsang gang let kyu hpyi ma yang, dai hpawng hta ngai lawm na, hpyi mahpyi mahkra hpe jaw ya na nga ga sadi jaw ai Madu anhte re, hkrung ai Madu Yesu Hkristu re, tengman ai Madu re, awng padang jaw ai Madu re, si du hpe dang nga kau ai Madu re. Dai majaw gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, ngai hpe shaga mi, ngai htan na de, nanhte n dang myit hkawn ai sungla lam hpe chye shangun nang na ga sadi jaw ai Karai Kasang re majaw, dai ga sadi gaw, dai ni jang nan, anhte Karai Kasang a mungga hte hkan sai nga jang, dit ai sha dit wa na re. Hkristu a lanang hkap lu hkra myit hkrum let gaw gap sa wa ga, ngu gaw, anhte ndai hku rai nna sa wa jang, awng padang lam gaw, dai ni jang nan anhte mu lu na re, hpawt ni jang nan mu lu na re, awng padang gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju gaw hpring tsup nga mu ga law.